Ma si chunglong le ong sini la. Lam lam tu mani sini mai tu malam. Karbi Anglong hedi non anta lason dobomlang, kopi ajat tong ne, pi tong mandi ne Karbi atum he. Kaike ta lason son ke thekdun long lapen son abang hedi. Ahok lo ne, ne lo ne hedi, anta non ladak kethan ateng te kanghu pu kanghu kali ne kalang ne labang si ne jongsi ahokpet kalang pulote lason abang ke haino lo, ne pudun kangtung abang ke, ako jongsi ne pudun chokche pulote mane comments along pudun ame he nang chokche lason lason pu. Lasi mo sorry chehangdet pu ne. Malis pu pu te, mane nephan sina abang, em ram malis pu. Kepatong, boyat kali tiko. Thalang, thalang. Laso kepatong nang, nomor pen nang, nangtum di hedi kachibok, ke bahani na. Chibok lo, oh. Chibok. Hala malis pu pu ta. Oi, li, oi. Ni, ni, clip ni tiko ju. Nephan sining song. Oh. Nephan nangpangthak alam so. Jo ko. Ne ana pharo ne pharo. Ne sansar chokali. Chini nangtum ta pisi kamatha ma, ne chini. Kalima kalang comments along than de. Sonje matha la di nangtum ta. Ne monit benak. Nephan nanglo chok titi ke. To alam so apor thotha. Alam pharo ne pharo. Ne hem tovar. Chiten ne titi. Lapusi kedam athai ye. Pi apotlo ko hino? Ko hino? Pi apotlo? Nephan nanglo chok titi. Pilo nanglo chok? Nephan nanglo chok titi. La he? Laso tovar nephan nanglo chok titi lo. Oh, ito. Dikdar lo bonte. De, arnam pharo, ani pharo.